Besot. Audio Jungle. Ya, voli banyak. Voli ni. Voli banyak kali kan ni. Merinding ni. Oh, yang itu. Itu. Udah tumi ambil tu jadi. Oh. Ke sana. Untung. Wong kito galo. Sini. Ini ya. Lanjut, gue poin dia. Paling kencang aja yang tadi. Baju hitam tadi lah, wah. Dia gendut. Makan akal lagi ya. Marah, ceramah bae kamu ni, dak jadi main. Nah. Gantung. Ulang. Raya, raya, makin raya lah. Oh, headshot. Shot. Ya, sama kuat. Skor 11-12. Oi, kan kejar wong. Tapi dia wong belum betegak permainannya. Muka. Juara mana dua setengah? Kepala. Oh. Tengah. Pengadangan. Ndang. Kena ke tangan. Aduh, ai, ai. Bagus. Nah, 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 nah. Bagus. Ya, selamat datang untuk tim dari Gegas Talent One. Nah, sekarang. Tiga muka lagi. Bagus. Bagus, Ilo. Bola, bola, bola. Bola. Untuk, boleh tu. Ah, nampak tak? Ganggu, ganggu lagi. Sebutir lagi. Nah, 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 nah. Nah, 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 nah. Nah, nah, nah. Bagus. Masih hidup. Ikut lagi. Nah.